Amen. Amen. Hello. Pasian hehpihna tawh i lesson te sim tek zo dingin hong um mawh ing inah. Hello, kizan te maw? Sim sam. Kizan mah ei. Zo dingin hong um mawh ing inah. Hong sim suk diatduat nawn kei ding inah, tuni Thursday, April ni 9 a thulu pen upna sungah Lai Siangtho theihtelna ci. Suk diatduat nawn kei ding inah, tuni Thursday, April ni 9 a thulu pen upna sungah Lai Siangtho theihtelna ci. Tuni Thursday, April ni 9. Le thu masa. Bang hangin Pasian le ama kammal theihtelna upna in thubulpi hiam ci ei. Tua kikum dih ni ei. Bang hangin ah Pasian le ama kammal theihtelna ah upna in thubulpi a hiam ci. Thubulpi hiam. Kikum ngeingai ni ei. Upna nei kei leng Pasian pen thupi a kisa vet lo ding dan hi. Muban lo lo vet ding i cianga maw. Upna khat bekin aw hi ding ai ve maw ong cisak ina. Tun leitung pian zawh kum 6000 bang phata hi cin. Ai ha Pasian up lote Pasian pen thupi a kisa vet lo. Tua hi leh Pasian pen um i ve maw? Pasian um i cianga upna sungah Lai Siangtho theihtelna ci. Tua hi leh Pasian i upna hangin a Lai Siangtho koi ci theihtelna ni tam le sia. Kikum toto dih ni. Leitung mipilte i proof lampang dana pai lo ina. Lai Siangtho in kum 6000 bang pha hi a cih zong kum 6000 dana ki-um pah. Lai Siangtho i theihtelna tua hi pah. Tua takte leitung lamte tenah Topa Jesu pen Joseph tapa hi ci lel ina. Na lamdang bawl thei takte vangliatna khat bel nei hi, Pasian bel hi lo hi ci hi na. En zong tua ciang i thei hi la pen a, en i upna tawh hi lo hi, amah pen Pasian taktak mah hi. Eden panin ah etsakna, ngan gawh biakpiakna na om den hi ci dan. I upna in hong proof den kei e. Tua i upna khat in ah hong theisaksak hi kei leh ei zong a Eden a om lak kihi lo. A Topa Jesu hun lai a om lak kihi lo. Tua ciang i om loh pipi i sut suksuk keina pen i up man hi zen a hi Pu Lian. A dangte nong behlak vo. Siapa cih pen manin tawh khit ciang a zong i ei pen Sabbath thubul ahi zong ei law dan khat bang khat thei kei leng pen kei bang mi, bangcia pawl dangte i gen khawng pen kithangah mahmah e kina. Amau a zong man, mel man kei mai ve ai hang khat veivei te i lungsim buai thei maw. Tua ciang a Lai Siangtho bul theih a ei le ei in zong i sim zong hoihsa, hoihsa mah ing ina. I bang a le i kan cial i theih, ei a pen ei dinmun khat i theih kei a le pen, mi, a pawl dangte a pen har vite kithangah mahmah zong ek thei hiam, ci khat om sang. Ei, Cing Khek, tuni hong dawk ve cia, lungdam e. Hong hoih ve cia, lawm seu sau. Lungdam e. Ai lo dia. Tua khong mah te, mai kitai zo pan e guai. A tua e. Kiphat zel ding e. Tua e. I kimuh lo hong sawt tawh no zong na no suah kei uh ci. Tua nui buahbuah ding e, Pu Lian ei te ka. Na mel bang i muh te ei bang i mai bang tai seusau kei. Ei, tua Cing Boih le Siapa cihna tungtawn in ah ka pulumna khat ken ka tetci dan khat ci mai ni maw? Khat hong pulak nuam ing. Kei pen 82 kum, 1982 lai khawng a Bawduan pai in ah, tua mah khawng pen lawki sung hi in ah bangmah Lai Siangtho ci bang kithei vet lo. Ahih ciangah lawki sungah kinungta lua in ah, tua le Bawduan pai in ah, Bawduan a ka lawm ka gual teng ABM vive tapidaw na hi dan uh ahi ve. Ahih ciangah ka kikholhpih teng in ah, hong kikholhpih in ah ABM hi pong mawk a lulu a. Tua le tuiphum, tui hong kiphumsak uh. Tua tak a khat ve kituiphum maw. Ahih hangah tapidaw hi, tua tui kiphum in ah tapidaw hi pong mawk in ah, ka ngaihsut ciangah hih tua upna sungah Lai Siangtho theihtelna cih pen bangmah Lai Siangtho ka sim ding dan thei se lo e. Pasian thu a cih Lai Siangtho bu om mawk a cih. A Lai Siangtho bu zong nei tuan nai sam lo tua lai khawng a. A min ah tapidaw kipawk in ah, a Lai Siangtho zong thei se lo. Hih ci om kei pong. Tua le pai suksuk in ah, kum nih, kum thum, kum nih val khawng om in tua khit ciangah Zangkong ah ka pu Kap Cin kiangah paisuk. Ka pai ciangah amau kiang ka om tak ciang amau pen taman daw tit a ten daw na hi in ah, Sunday sung mah hi veve le laih ciangah. Tua, Sunday sungah ka om tak ciangah bangci dia amau kimakaihna khat tawh, Sia Kap Cin Thang a sawltak siapi ahih ciangah, apostle ahih ciangah. Tua tengah apostle i paizia khat tawh hong makaih kei ciangah tua teng tawh ka pute na om kaih ciah a tua amau pawl ka suah loh phamawh ta leuleu. Tua dan a ka om ciangah bangci Lai Siangtho amau a matna teng khawng hong gengen in ah, tawmkhat bangci a, Pasian pen hih gupkhiatna pen Peter tungtawn a gupkhiatna hong pai hi cih dan hi a, RC te upna dan dektak khat hong pai, hong suak mawk ahi ve. Cih dan khat hi in ah. Tua teng, sawltakte tungtawn a Kha Siangtho hong pai ding, gupna kikhawm ding cih dan khat ah hong pai ta leuleu in ah a tuampi khat. Cih dan hi in ah tua hih ei pawl ka suah masiahsiah pen tua dan a Lai Siangtho theihtelna nei lo in ei pawl Seventh Day Adventist Zangkong pan a ciah to in ah i khua, ka khua uah tua zong tawlkhat mah. Tuate Seventh Day khawng kikhawm zel ka kikhop ciangah tetting pang photphot leng zazen ah. Amen. Ei pawl pen Seventh Day pen a dang zong thu khat tel nai lo. Khangno hun a, khangno kipattah zia hoih sa pah maw. Kikhawm in ah khangno kipattah zia pen hoih sa lua ka hih ciangah A dangdang zong thei keng ci. Tua le ahi Sunday, Lai Siangtho sungah Sunday tan nading la om lo a ci, Lai Siangtho sim zelzel in ah, a Sunday tan nading la om lo a, hih Sabbath ni val koi a om mawk ding hiam ci ka lungsim khat ah phawk kiukiu pan e, tua tak pan a. Tua ciang a ka innkuan nu tawh kithei in ah, kiteng in ah, ka kiten tak ciang ka kituiphum, amah tawh ka kiten ma kituiphum ci leng, tua ka kituiphum khit ciang a damdam a hih upna sungah Lai Siangtho theihtelna cih, damdam a hih Lai Siangtho a man dan, Sabbath ni le Sunday, Sunday sungah ka om lai le Sabbath sungah ka om lai pen ka ngaihsut tak teh, tun zong bangmah thei tuan sam keng in, a lamdang mahmah tua tawh teh theih lo. Sunday sungah mai bang ci dia thei a, tapidaw suak hi ziau lel, bangmah theihtel nam se lo. Ei pawl sungah ka om tak teh tu ciang dong mah ka bang ci dia Lai Siangtho ciam, ka ciamteh zo tuan sam lo in ah, ka sim peuhpeuh ciang a ka phawk thak pen tam mahmah, tam mahmah in ah. Hih pen upna sungah Lai Siangtho theihtelna cih bel mansa mahmah i pawlpi pen, thuman pawlpi taktak mah hi cih pen tetti hong pang phapha i ngei ken, tua teng hong gen zo pak ning ei. I kum lai ni guai. Amen. Hoih mahmah ei, tha ngah mahmah hang ei guai. Tuate hi ei zak nopnop. Hih takah sawltak Paul in ah upna lo tawh Pasian kilungkimsak zo lo hi ci hi. Hebru a lian 11 a neu 6 cihte pawl a maw, tua ahih manin ah Lai Siangtho i sim ciangin laibu dang khat bangin sim loin Lai Siangtho hong kipatkhiatna phawk a upna tawh i sim ding ahi hi ci ngiat hi. Tua mah thupi sa mahmah ing kei bang. Amen. Ei pawl in ah Seventh Day Adventist pawlpi in ah hih thu limtak i pom hi a cih mah bangin ah, mite in bangbang a gen kei hi zongin ah thuman pawlpi bel a om ngiat mah hi cih pen mu phapha ing kei bang. Amen. Tete, hih a nuai ah khat kikup ding zong om ve aw. Mi khat in upna loin Lai Siangtho a sim ciangin a sim thute a theihtel nadingin bang kisam hiam ci. Bang hangin upna in mittaw bangin upna hi lo hiam? Upna hong neisak thei thute in bang hi ding hiam? Bang hangin Lai Siangtho thu, thuman theihtel nadingin upna kisam hiam ci ei guai. Tua teng kum ni, hong dawng ni vo. Ken ama khat hong masa pak ning maw. In, i Pasian pen mitmuh theih up, mitmuh theih hi lo ahih manin ah upna tawh muh theih ci ni in ah, hahsa kimu hi lo in ah, mitsinsa kimu hi zaw Pasian pen. Deihtak thu, deihtak thu ngen ngen leng, khuk din din in mit sisi leng Pasian pen kimu zaw maw. In, deihtak ciang i Pasian pen upna hong kal ngiat Pasian hi. Um lopi a leitung pilna tawh Lai Siangtho bup i lot ngah phial zongin ah, a khiatna peuhmah hong pia vet lo, hong theisak lo hi lel. Deihtak ciang a, Kha Siangtho zong um lo ih ciang a, ei hong hilh ding a, hong pantah ding a sawl lo. Nambat khat. Kei nong theih nop leh hong um masa phot. I mawk ei Pasian a pen hong kal tiltel. Tua i up khit teh a ban a ban a, i tel nop peuhpeuh hong huh ding Kha Siangtho zong a vekpi a hong tan ding Jesu mahmah zong a man sehsa na nei phingpheng ci ni. Upna pen kal masa penpen bang hang omkhawm lo le mu ngei lo photphot cih cia lungsim tawh i muh ding pen ut lua. Tua khat hong lep masa ning in no hong zom to vo le a nungah kei san dan ni. Cing khek e. Ya, a dotna, mi khat in upna loin Lai Siangtho a sim ciangin a sim thute a theihtel nadingin bang kisam hiam ci. Ken hih munah ka phawk khat Sawltak sung, Sawltak a lian 8 maw, tua Philip le Ethiopia mangpa maw tua. Tua mangpan lengtung a tuan kawma lai sim, Isaiah bu sung sim in ah, tua le Philip in, tua na sim na thei hiam cin. Hong hilh khat om kei le koici theihtel theih ding ka hi hiam, cia Ethiopia mangpan a dawn dana. I theih Lai Siangtho thute theihtel nadingin ah cin ah, hong hilh theih khat zong kisam mate. Tua hong hilh theih pen Kha Siangtho Pasian nambat khatna ah tuate ei sanga a thei zawte zong i dot ding ahi zong, i gei-ah a sim khat a thei lo ahih le zong i hilh ding ahi zong, tua dan khat in ken hih dotna khatna tua tawh hong dawng ing ei. Tua zong thupi mahmah ei. Bang hang hiam cih leh kei bang i siapan tentan khawng hong piak a, lawmte pau le khulseih en bel khulseih ci khang in ah, hih na, effort pongsan dana thu hong gengen ciang tuate pan zong nak tampi ka bangci de ka muh thak mah tawh. Ka ciapteh theih lo hang ka muh thakna tuate pan hi mai ve. Tua hong hilh om kei leh zong kithei tuan lo mah ai ve, tua man mahmah. Kikum leuleu vo guai. No i lakna dan, no i thangahna dan, koi tengah cih khat laibu nei tek hi teh zong tek ni ei. Ken ve ka behlap nop a tua cing khek cih ka behlap nop a en zong, i siate ahi zong i muan khat peuh i theih lohte ahi zong i va pai a i va dot kei a le amau a thei hong sa ding a. Tua ciang a dot zong zum se lo dingin dong ngam dingin i dot kei a le kuaman en thuman thei ngei lo ding e ka cih ciang a amau zaw lungsim a tuan a om ta dihdih lo dingin tua ciang ei a thei hong sa ding ahih ciang a i tel loh i theih loh te zong i siate ei zong va dong ngam cih dan zong hoih ve maw. Khat peuhpeuh la, zum lo a dot, dot. Lam pai kawmkawm dan le kilawm lo. Kitel lo a ya. Kitel ma. Ai ha. Dong, dong leng a ci pong hi nge, hei dong ngam leng maw, va dong ngam leng. Zum lo in ah tua thei nuam veng aw, tua pen tua hin bang dan a le ci ngam leng, zum kei leng, tua hi leh kitel pan ding hi a ci pong hi. Hi mai ve tua zong. Tua ciang kikum hun ciang ta nam na Pu Lian. Nai 9 ciang ding hi. Nai 9 san ma deuh khawng in ah. Nai 8 le lang hi pan. Nai lang om lai. Tua le ken hia khat leuleu ni ngei aw. Bang hangin upna in mi upna hi lo hiam a cih leuleu ciang kei i hi, kei i upmawhna a maw. Mit tawh pau let cih khat en khangluite kampau nak a om hi ven maw. Upna lam a pen mit tawh sialkhau lette ta theih hi lo e mate. Sia Lian Pau in Seven Days sangin ah a man zaw amah le suak ning a cih dan a. Tua dan a ei zong dang a diakdiak in ah hih Sunday sunga te bangin a ko ka pu ka pa khang a alsi hi ung, ka pu ka pa khang a tuiphum hi ung. A tai buang lo e. Cih dan a mit tawh sialkhau let tentan in a upna pen nuntakpih ngam hi lo in sih ngam te pawl upna hon khat om ahi ve maw. A hang ahi na hi. Nau hi na suak to dia. Mit tawh sialkhau let lo in ah, ei a, ei pau tektek tawh a kisim thei laibu pen nei tek mate. Tua nei tek teh kan ah a thei nuamte tung Kha Siangtho in hilh mahmah hi cih pen hih i nuniangte tung pan zong kithei. Amau Sunday sungah ka om hang ka lungkim thei kei. Lah Sunday school sungah ka sep kawmkawm in ah, hih pen hi thei kei cia ka a cih dan a, a kisam khat om sa kei e, lungkim pheuphau kei in ah, mit tawh sialkhau let a len bengbang lo in ah, tua dan a, a lung hihmawhna a neih cia Kha Siangtho in na sem in ah, den a i cih dan a mate a hilh ding Kha Siangtho in nambat khat in pang ven cin, tuate mi tungtawn a maw, tua dan a hi toto sa in, ei a dingin zong bel nakpi takin ah, kiphat luatna om veva khol ken cin tua mun lian a maw. Ai hang upna khat pen mit tawh sialkhau let bengbang lo dingin kan tel le hang. Paul in ah upna sungah naungek na bang un cin, naungek pen khang toto. A khan kei a le mi gina hi lo ta e mate, naungek khat pen kum 10 pha in ngek ngeungau den kei ding cih dan hi lo in ah, a khang cing a suah nading a khan to a upna zong tua dan i lam kul hi cih lut cilcil le kup ziahziah thuah dih ni ei. Ngah mahmah ngei. He he. Ong pa, ong pa, te luat. Pa, ong pai de no. Dim khek nu. Tua bang a kum nuam in mani mai lo. Ngah mahmah. Ama e. Nau Mung e. Pau ding ko pai. Pau ya ya ni ko kuna o kuno me. Mai jan thei mai. En. Tuang kigen teng behlap luat ding om sabat keng kei bang kician le kicing le hoih thei sa mahmah ngei. Zan e ka lasak ka thangah danin tunia kigen te zong thangah mahmah ngei. Zan lia ka sapan thangah ei ci dan pian maw. I ngah i thangah ding limlim hi ei. Thut thadah sa a la sa thadah sa a thu gen cih khawng zong ei siam hi lo hang maw. I thanuam taka a thupi hi. Hih kammal a cih pen thupi ka sak mahmah khat. Kammal pen Pasian kammal a cih pen zahtak mawl ngiat lehang. Lai Siangtho zong i sim teh kei bang diakdiak a thupi ngaih bang ci dia ngeina seh pongmawk khat ci na sim leng pen hi thei mahmah lo kai mut suak hanan inah. Ai hang zahtak pawl le theihnopna lungsim khan tawh deihtakin ah ngaihsun in a sim lo tuai le tha ngaihna kai mut zong suak vet lo se. Cih khat hi mawk inah ki-ap kul ngiat maw. Tua ei hi tua. Kammal a cih pen thupi ka sak dan. Pasian kammal a cih pen zahtak mawl ngiat cina thupi sak le hang pen i lungsim hong lawng zo sai. Pasian kammal i lungsim hong lawn kei taktak le bel ahi lo lam kihi leuleu dei ve ve tawh. Alai i sim hanga i mun suak dada kei bang si. Tua ei lungsim a. I lungsim. Pasian kammal pen a tawntunga a nungta ci mai o maw. Ahi hanga hi lunglut taka i sim ciang ong thak suah in pongman khata i sim ciang pen na mel zong kithei lo ngei mai ve. Hi mun la suak maw hi ci ngawt kei. Kisai. Thungetna mah tawh deih takin mah kipat kei leh kitel lo mahmah kei Lai Siangtho. Kitel zo lo mai ve. Tua leh upna hong neisak thei thute in bang hi ding hiam ci ve aw. Bang ai dia? Upna hong neisak thei thute bang ka ngai a. Kikum ngeingai ni. Kei bel Topa Jesu hong kum ding ci khong um. Topa Jesu ei tanga mawh, i mawhna hanga si hi ci khong. Hong sih khong pen um mahmah i ciam maw? I mu lo i cianga dena siapa cih dana um. Topa Jesu ei mawhna mihing, ei mawhna hanga hong si zena cih. Tua thute in mate. Hi lo hiam a tua na gen uh. Upna hong neisak thei. A tampi laka e. Thu pen kei up le ei a dinga bang ci dia i lungsim hong nosuahsak den pen. Pasian kammal pen kikhel ngei lo maw. Pasian in pen hong nusia ngei lo, ahi zong bang ci dia. Hong it, hong it, i bang a hi lo laitak zong Pasian hong it a ciang. I hoih mahmah le zong hong it sem a hang bang ci dia. Ama itna pen ei tunga mu ti lo in a tawntunga hong it cih dante pawl maw, tua ciang ei a tang dinga hong si cihte pawl. Cih dan le, amah hong kum kik ding, i upa le, amah i upa le, amah bang ci dia, i faithful a, i up takpi lungsim khempeuh i upa le, ei hong la ding cihte pawl maw. Tua dan thute. Mane thupi e. Tua le khat hong dong lai ning, bang hangin Lai Siangtho thuman theihtel nadingin upna kisam hiam ci. Dong vo, dong vo. Up bang ci na hi, up bang e. Bang hangin Lai Siangtho thuman theihtel nadingin upna kisam hiam? Upna pen i up i muan ngam zia ei a hi na. I up loh sia ei a hi nawn lo, i up tan sia ei a hi na kan pen. Pasian hong thugente hi zong, i nasep khat hi zong, i omdan ahi zong na khat hi khat pen. I up ding, um kei le hang ei pen bang ci a tawntunga give up den, tua cianga, ei a dinga bang ci a huih, bang ci dia, siatnel tunga inn lam banga mate huih mut banga suk nun, to nun kawikawi ding tua cianga i up. I up pen hoihsa, i upna zahzah, i muan ngamna zahzah pen ei a vantung gam zong um in muang ngam, ina zong Pasian ci dana nungta ngam, muang ngam, zui ngam. Hi mai lo da. Sam hiam ci leh, ahi hang ka upa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Maw kai ve. Muanhuai sa. Hi mana um. Tua pen a dang te dai pen. Dim, dim kep dai lai do. Lia dim. Dim kep. Lai tel theih nadinga pen upna om kei leh tun um pha lo dingin sim ding gentehna bangin ahi leng. Upna om kei leh i tel theih nading thu om lo, Kha Siangtho in hong telsak ngiat lo ding maw. Tel nading om lo, i khiat a leh ei leh i um maw a khiat ding hi ta mah ina, a yang upna tawh ki-ap ding ina hi leng. Kha Siangtho in i lungsim hong en din hong hilh ding ina tel thei ding. Upna nei kei leng hong hilh nuam in zong um lo kai ve. Ahi lo lam khawng kisang thei zaw lai maw, ei leh in kikhia ding ina. A man tak tel lo ding mate, a yang upna tun Daniel te bang um lua ki-ap lua in a puk dikdek ciang bek a Pasian in a hilh pan ci mai ni maw. Na lo a bel Lai Siangtho a khiatna pen a kitel zo lo dia. Tua. Lungdam ei. Ei, hoih mahmah ei. Tha ngah mahmah nge na cih dan. Thupi ei. Guai. Minute 5 sung kum lai ni. Hong ta e. A vekin thupi thei mahmah ei. Pasian i up nading, Lai Siangtho i theih nading pen, i upna kisam, i up theih nading in ah Pasian i tel, Pasian i it kul maw. Pasian i up zawh nading in ah Pasian i theihtel nading in ah i it masak kul hi cih khat tua hong behlap nuam ing ei. Amen. Tua leh Pasian i up theihna pen, i up lian leh Satan a nunghei kihi maw. I up masiah peuhmah pen Satan idea vive kizang hi lel maw. Hi mawk ahi ni. Kitheihsakna khawng tawh sim, mi hilh nop mana sim, mi tawh kisel ding kaih takteh kan mahmah ina up masuan kei nak leh, automatic a Satan idea guansa hi mawk hi. Ciangah upna lamah i kihei lian leh Pasian lamah ki-ap i hih mana Kha Siangtho in dena siamah dimkhek cih dana Kha Siangtho in tavuan hong la ta suak ve, tua kipan. Tua ciang kitel thei hathat cinin. Tuate Lai Siangtho pen sim a thadah huai mah hi. I mut a suak ding mah hi, ken telsiam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal le tawntung nuntakna hi ngeu mawk in ah, nu le pa thu mang zong a nah lawh pek ci zo buang ih te bel hi bel mang kha peuhmah leng nak pek mahmah ding cih pen dawimangpa'n thei mawk ahih ciang. I mai pen dal a ciang dal mah tawh. Tua hi tak ciangah i sim pah phot teh i telkhak ding lau amah. Tua hi tak ciang khim theih khim maw, ai a tuamtuam hong zang a hong khim ngaungau. Tua tak teh sim ding, a khiatna thei lo ding, a thei khat dong ding, thei ding, tua teh thu ngen to ding, tua tak teh a deihna thei to ding, tua tak teh nuntakpih to ding cih kisam lai. Nuntakpih teh man nai lo in ah midangte theisak sawn ding ci toto lai cia sen tam lua e. Tua dendon ding to pen i pat a kipan pen lawmpa in ah hih pen khahsuah kha peuhmah leng lengto suak mang dei te cia i gei a bel zakhu bang hi leh ihmut suahna khu bang hiam khat in hong khim kei dan mah dan ahi ve. Sen tam diudeu maw. Tua in i tha zong dah, i kipat ding zong baih lo, kipan sun leng ni thum khawng hanciam zo mahmah in ah kal khat khit khawng tak teh koi a koi ka hi ka tua cih pian ang kizom pah e cih dan. Vang nei lua ka cih nopna hi maw. Kammal in vang nei lua. Kamciamte in vang nei lua. Tate dena Cingboi hong dawnte, ahi zong Dimkhek hong dawnte zong hoih thei mahmah in ang kidawng khempeuh. Bangin hong umsak hiam cih pen up loh theih loh ding a Topa Jesu in ah kamciam hong pia zihziah maw ka hih ciam maw. Tua kamciamte i upna leh i upna ang khosak i a metna ci lo ding a. Ci ni ei, kei a lungdam ei. Tua leh lungdam mahmah ei. Siapa tung ahi zong dena hong dawng Cingkhekte, Dimkhekte ahi zong, Siama Cingboi ahi zong lungdam thei mahmah ei. In Pa Mung Tai zong ken Lai Siangtho ka sim nop teng hong sim phot ning in leh tua khit ciangin ah, thunget pulakna na khat ni na. Hih i lesson sunga, tuni a lesson sunga Lai Siangtho kammal a ki-at munte upna a nei mi bangci dia Lai Siangtho sung a kinga upna Pasian a kinga ap ngiat mite i kammal ci mai ni, tua hong sim nuam ing. Late 119, tang 105. Nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi, na ci ngiat hi. Tua ciangin ah koi tak leuleu ka hiam cih leh Paunak 35:6. Pasian in a thugen khempeuh a man na lak tel a, amah a belte adingin kidalna lum ahi hi, ci ngiat ei. I kidalna ding lum hi mawk ngiat hi Pasian thu. Amah a bel mite adingin ah. Ama gen lohpi behlapsak kei in, na tua cih leh amah in nang hong tai-in zuau thu gen na hihna hong kilang ding hi a ci hi. Behlap lo ding, ama gen lohpi. Isaiah a lian 8 a neu 20 bang na ci leuleu hiam cih leh, tua ciangin note in, Topa in note hong hilh thute ngai un. Aisante thu ngai kei un. Amaute hong gen thute a kimanna om lo hi, ci-in dawng un. Hih thu bang taktak lian pen Lai Siangtho ah, Lai Siangtho hih Isaiah sungah tua i sim. Nidangin ah ci mai ni, mihing pen upna a kisap zia dan, upna pen i hansan ding a kisap zia. Tapidaw thuman zui ing a ci pawlkhatte bang dam lo ahih kei leh bang hiam khat lunghimawh mahmahna khat nei in ah, a neih tak ciang a pen a Pasian muang zo nawn lo hiam a, koi ci dan hiam a, tua aisan siamte khawng, tua teipi khawng kidok zalzal thei ahi ve, tuate khawng peuh ahih kei leh a khut lamen theite khawng peuh kidong nuam mawk hi ei guai. I nuntakna pen tuate i uplahna hong hi ngiat hi in ah, tuate hih kammal in ah pen thupi ka sak dan. Tua aisante pen kimanna om lo hi ci-in dawng un. Hi ngiat maw, tua zahta teti amau tungah i gen ngam ding, i lahkhiat ngam nading pen thupi sa mahmah ing. A kihoih khat veivei i upna pen tua tek pawl a kihoih dekdek mawk ahi ve. Haksatna ahih kei leh gentheihna tampi tuak a, i mailam thu ding khawng peuh khat veivei kithei nuam mawkmawk e maw, mihing i ciang a. Tuate ah i pukkhak loh nading tua hong hilh khol sa mahmah ing. Kei inn a ka pute bang ka pi a sih kuan a kitua ci kha pak kai ve. Kei khawng tuang ciangin lapin cin. Tuang in bel a neu lai hin tel ken cin. Ka pite bang hong sih kuan ciang a tua na cih tak a hong lungkham lo vat in a, khut lam khawng en sak man e maw. Cih dan. Ai hang a kikhel kik in a, a sih ma hun lap tak a i pawlsiate mah in a tavuan hong lak kik man cih khat hi kei leh, a si thei lo ding dan a khat beh i nat ciang a lungkham lo, lungkham lo tawm pong mawk in a, phuisam thei ten lah a cian na kipiapia uh, amau law kipihte khawng in na tua ci hang uh, na tua ci hang uh, khiang khawh leute dam in teh, tua tak thoih leute dam un te na kici cuai cianga a law kibil teng uh, a law kilungsim teng uh tawh ni 10 kal nih sung khawng kikhop lawi a phuisamte inn sungah khutdawh khawng domsak man e. A hanga hong dam man, ka pi bang dam man, hong dam man in hong nop tuam peuhmah. An bel nangawn hong suang zo kei. Tua laitak liana pheksa kihei ina Lawibual a siate, Sia Langsawm mate, Sia Thangpute om laitak hi ina sam ina deitaka kisik kikna le inn zangah nekkhawm le sathau nuh thungetna neisak in. Tua dawh kal nih khawng mah teh hong si ziau, hong nusia ziau suak mai vaw. Ina sihte zong ei pawm a kivui cin hi. Tua bang peuh dawimangpa in hong khem lawmlawm hi. Tua bang pen, tuate pawl taktak ahi na maw. Tua ki-ap kik lo kei hela tua um suak mai le sawt veipi nungta lo ding hiam a ci bel om mahmah ding hi ve maw. A tua khoh cita kikho. A tu nang dam in taisan le te bang cih ding, na damna hi lo maw, bia pah ve, hi lai ve. Tua cianga ka dam laitak hin si kha leng ka sih mana cia deih taka inn zanga kisik kikna bawl gal ai man hi ve. Nang zong thei ding ve. Na khang lam om lai maw le. Ko khang bang kum ai tam maw? 80 kum. 80 kum hi na. Khang lam bawldawn pai nai kei deuh lian mai ni. Sak lam khawng a Lusei gam khawng pai mai nu. Amau hun tomno sung bek hi na. Kal nih huam sung khawng bek hi zong kithei man lo khol lo thei mah. Sial khat. Za hiau mah veng. Lusei gam a tua he sia sunga lian ei ve. Sial gualno zabo tan khat tawh gal ai ina, phuisam in kha khawh khiang khawh ina, law kivai tenga ong thoih uh le ong dam, ui khawng tawh ong thoih. Ong dam, kum 3, kum 4 bang, kum 5 bang lupna tungah zawngkhal lengmaw tui, lengmaw zing khat, zing khat ah a tui bek a kitak. Tua dana kum 5 bang kikhoi. Tua pen sia an bel khawng suang zo kei hi. Bang ci dia, amah ut maw, ai kei le a kisawl maw, tua dana hi ding pen. Na pi i ut maw? Ka gei a, ka gei ci pah viang. Inn gei a, inn gei a i a phuisam theite om ina maw? A phuisam thei pa khualamate om ina. Cizu daw numan an sai pa. Tua i a pa a dawi thoihthoih a phuisamsam in a tua maina amau neu lai dana a lawk hi mangpi sitai teng na tuantuan na mutmut ve. Ka pi le ka pu zong ei pawl kikhauhsak mahmah in. A tua tana zunsiak eksiak a kum 4 kum 5 a kikhoih hanga a lungton vet lo pen. Ni khat ni te na ngah mawk in a lungsim hong hei. A tuan ui gual khawng hong keng ina, cih dan khawng hi dekdek ina. Tua pen dam hi ei. An bel khawng suang kei, an a su lo bek mah hi. Lamdang veve mah tawh. Tua tak ciangah a upna khat lah sit thei lo ahih tak ciang tua laitak liana Lawibual a siapite sam ina deih taka ki-inn tui phumna ci mai ni. Ka sih le zong, bang cia a ki-apsa hi pah ding cin deih taka sam in amau zong Lai Siangtho bu a awm bangah phah ina, simin khuk lina thunget in ap, ap cih taka ap. Ka sih le la ong ap un la, ka hin suak a, ka dam suak le la, a amen sa ci pah ni cih dan khat tawh hi. Na gal ai sak kik man maw ka hi. Tua zah dong a dawimangpa'n ong vat zo ve maw. Cinatna, lungkhamna tawh. In, tuni tu hun ina, Sunday law kuan khawng teh a ei hi zong i tate khawng ong gen thei lo le ei zong i kigen thei tam. Amah khan i nei bek tam cih. Tua pen khawm uh hi pian e hite pawl. I lungsim ong hoih kha thei mahmah ding maw? I angah i tate an duh gilkial ong kisat leuleu hen la, cina lunana ong ling keuhkeuh mawk le bang mittang tawh en mawk ding. Tua bangte. Tua laitakin khat inah tua cih le teh tua hoih zaw ve aw, tua hoih zaw ve aw cina a cian ong piapia sawnsawn lailai le e. Tampi ong kizom to dih e maw? Upna sungah Lai Siangtho theihtelna cih mah i bulphuh kei le bang cih dih? I theihtelna mawkna hi. Sau ta sam hangin Miangmia ka siapa khat uh zong a tapa khat neih sunsun tei lo pen sihsia natsia kensa vei citcia teih cianga a tawpna a thetlan auhlan siate khawng Zangkong a va dong ta mai inah muipui si ne le dam ding hi cih khawng a a cian na kipia ta inah ne ta mai hi maw kai tua pen. Sanga Lai Siangtho hilh pastor sia hi sam e maw cih dan e. Tua ciah eite mailam zong baih lo e. Tua ciah ki-ap ding bel thupi den, thupi den, thupi den hi maw kai. Upa hing sia hing kisai lo. Ki-ap ding hi ngiat. Tua ke dawimangpan ong zawh nading lam zong maw kai ve man. Ang a tapa a muipui sa khawng nen a si khawng a dawn a sial dawnsak cianga a damna dam tuan kei si veve. Tun a zin hai lawh a zi a lungsimna lua hai suak. Amah lah leiphiat a vek vua siate innkuan maw? Satan nung i zuih khak le lawm in ong sawh dek lo in a vek a ei khat ngai ngai a dang teng zong vat beh ni ngai hi pian dan ai le. Hong sim lai ning sia khat. He, tha ngah lo kha hangin hun sawt e. Timote nihna a lian 3 a neu 16 le 17 hong sim ding ning e. Pasian na a sem mite micing tak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingin, a sep theih nadingun Lai Siangtho pen, Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nading, thuhilh nading a manpha mahmah ahi hi. Mate, Lai a manpha mahmah hi hi. Lai Siangtho pen Pasian a nak thupi ngiat dan le Pasian in nasemte i zat ding ngiat. Tua ahih manin ah i hun bel hong sawt. Ven, ahi hang Peter, Hebru a lian 4 a neu 12 ah bang ci hiam cih leh, Pasian thu nungta in a gamtang hi a, lang nih a hiam, namsau sangin hiam zaw lai hi. Kha le lungsim, guh le tang kituahna, guh le guh nget dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le a ngaihsutnate zong thei thei hi, ci mawk ai ve. Tua ahih manin ah, den ah siapa hong gen tua Miangmia siapate pawl zong a tel mahmah ding Pasian in ah, hih Kha Siangtho in, Pasian thu in ah, tua ahih ciangah tampi a thuak uh ai ve maw? Tua ahih manin ah i khum nadingah bang sim nuam lai ka hiam cih leh Peter nihna, Peter nihna 20, neu 1, 20, 21. Na phawk ding uh a thupi mahmah khat in ah Lai Siangtho sunga om thugen kholhnate kuamah in ama pilna tawh a khiatna gen thei lo hi. Bang hang hiam cih leh mihingte in a deih manin mailam thugen kholh theihna a kingah hi lo a, Kha Siangtho sawlna tawh Pasian kiang panin a hong pai thute a kigen hi zaw hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho sawlna tawh Pasian kiang panin ah a hong pai thute a gen kihi a, Lai Siangtho kammal bangin ah i nuntak theih nadingin Topa'n i mimal kim tan ciatin thupha pia ciat ta hen. Amen. A gen nuam lai, a kam, a pau nuam lai, amen. Nai kuang san lian. Ken dena sia pang ci dana ken zong 2016 bang. Ni ka inn omnate, mel theihte ci ni, hong hawh in ah. Tua zong Sunday sia dan hi vaw, 2016 ci leng. Tua siapa tawh zong kithei nai het lo kai ve tua lai pen hi a. Tua ka picing i tanaute ci mai ni, U Tuanga ka a om tua mel theih U Hau te na a om kei hi veng. Tua bang a le Sweden lam hi vaw. Tua nga ka om kei hi veng. Tua pen a ko zong a kilem mahmah, a kici mahmah hi ve ung. Bangmah piahtana zong om vet lo hi ven. Ahi hanga a tua pa pen ci mek thei cina maw. Tua cianga khut lam en thei cina man, ka khut lam et bel kei dawi thu cian hi lo ina. Ahi hang kei i sinna le kei i bang ci dia a tentan ka sinna tawh kizui bek hin, en thei mah ing hong cin ca. Kei zong ka lungsim ka tha hong lo bang a le mi bang a le thei nuam pong hiau zene kei zong ka hai vai ta tak. Ong e sak ci nawn le ka tak lam ci en sak te vei lam ci en sak tak lam dan khat en zaw dan a le khat hi tak lam pen na ngah ding ci maw bang a le khat ci. Ong etsak ina, ong gen ina, man bang man pian khan ong zen. A nung hun beisa ong gen phot ei ve. Cianga man mah ci. Cianga a mai lam sanga ong bang ci hiam ci le. Sum lom khong ngah kha thei ni ci ong ci pong maw. A pong maw sum lom ngah na di om vet lo e maw. Bang ci kei pen ka nuntakna yang kong ka om ca. Bang ci sa, siama khong sem ahi zong hia. Hi Mangkangte kiangah amau inn ah va pai ina, kal khat a thum vei khong va pai ina amau bang ci le, teng khat le 20,000 ci khong hong pia in tua tawh ken ka inn sap mante. Pian kei le kei a nungta kuaman sum khak ci om ngei lo e maw, om se lo ei ve. Taktak a kei le kei a nungta kai ve. A tua pen ka lungsim in um vet lo pian e, pok a zen cin. Tua ciang siapa tua lak kei kithei lo maw. Tua pen bang a le, a tua ciang a bang lo keng khat tawh. Ong le he, siapa sum ong khak tak fin tua ciang a. Bang zong cia USA pai kha thei ni teng cin. Ong hiau zen kei a la USA lam hi het lo a Sweden lam zua ci e. Man kei pian e, ong man kei pian in kum 75 ci khong ah nungta thei ni ci tua ciang khong ong ci la maw. Hi pen tua ciang hin, hi pen tua dan hin ci ong gen gen in ong man toto pian ong ci zen e. Tua laitak bel kun um vet lo ba han ci le ken piahtana nei lo. Ko ka relationship te zong senpi lua maw. Piahtana bang bang om lo, thisen a sa zong om se lo ei ciang a. Ong gen pen tua laitak bel ma ong gen sa manin a ha ong pai ding laite pen man sa khol lo ve maw. Ina ong gen a dangte zong gen ina ong man pian maw kai ve tua dante pawl pen. Aman zong kei dawi thu hi lo i kei amah Sunday sia dan hin maw. Ka sinna tawh kituak ong cin ong ensak in. Man pian mawk ina ka lai sai tua dante ve. Kei zong tua ci kha tham in. I thei nuam pong mawk e. Ong etsak sin aw cin. A man om thei mah e, kei zong ka theihna khat om. Man na ciang khat om. Ai hang, a tawntung a man lo ding e. Ong suai sawng na ding a pen a man bang dan khat ang om e. Tua hi. Hai. Tua le guai i hun cing kei ta ina. thunget i tawpna dingin ah lungdam kohna. Pa Mung ta nang hong seh in la kua hoih ding hiam tua te zing ciang vai ding a zong mailam sisian ding te nang gel lo leh i hun cia tua ciang kei hun tua ciang hisak ni ei. Lungdam mahmah hang ei. Hong tu mimal khat ciang. Tawpna thungen ding pen khat veng kihel sunsun Nu Cing Khek seh ni ei. Zing ciang hun gelna pen siapan thei zawn te bang aw hi lo. Tua nunga nusian in ah Nu Maman a cih khat hi ve aw. Siapan na phawk lai na. Pau pute Maman maw? A hun zang ding. Tua bel zana Pu Lian hoi khat sim peuh ni na, tete khat vei i om khop theih kik ciang. Hi lo, kei cih pen a tutpihna hi lo in ah a hun zang ding maw? Tua nusian in a cih khat zong gen khin un um lai veng aw. Nupite na gen na kai ding maw? Nupite a ban sim pah hang e. Nupite a ban pe tia Maman hun tung ai ta ma ci pong. Ya nua. Hong dong pak ning aw. Hong dong pak ve. Ai ve. Guai, ko innkuan in zong dam lo, a mala kong lawh theih loh hang, hong tuam phawk, kong phawk theih te hong phawk den ung in, ai zong hih i Zoom panin ah dam lo i om leh i vekpi in ah phawk hamtang ni ei, thungen te. He ci. Gen khin dan hi tua. He. Ai ve. Tawpna thunget, a huam thunget a kigawm khawm ding maw tua pen? Niza thunget tawh a papa leitung bup. A ganhing donga, a singkung lopa donga huam cinin. Tua mama na bang ci dan ding hi zing ciang. A hun nei ding a tip pang ding a zong a gen nop zong om kha thei ding te cia. Hun ping ngeng ngang dan ahi kei zong ina. Ci dan khat. Hun amah pen ia ci dan khat uh hi ko. Amah nong la ding maw, a hun. Tua. Amen. Khat i kiseh kul ve. Hoih pai, hoih pai. Eh? Bang sia? Oh, chairman khat i kiseh kul ve. Nang hi pah le lu. Note hia, Tangnau Bungte pawl mah, tang zangzang hi le lu ci. Naumung, Naumung hi sak le ngai ve. La dawng nih dawng thum nong kipiak khiat nop le nang thu peuh lo ding maw? Chairman peuhpeuh full power. Hi papa. A ci a ni ya, lel tai cia hi pe. Tina bel tua Messenger i at teng le zan ya ka pulak Pa Khup Pi te zong ngap pha lo hi le ka mai kuan un maw. In. Tu ciang inn khawng a zong sun kam khawng in, ina Pa Dan Lian zong maw, phawk pe ham tuni keimah a pai a, COVID-19 pen test in ni nih khawng ni thum khit khawng te a phi hong zasak nung, positive ai zong negative ai zong hong zasak kek nung cih thu hi in, ai hang ina ni 14 sung pen kuamah tawh na a thih tui om lo thei na om hen ci in a hana, khut tuam ma, a tuam a zat ding a tuni va lei kei in a khuh ciang pen a man bel gim mahmah maw, a khuh ciang a cisa khawng bel hoih zaw in a khuh te mahmah na sai na a tuap lam pneumonia khawng hiam ci phial ing a zatuite pen tua dan tawh kibang pian in tua a phi a hoih ahih nang thungetna a phawk ni. Tua ciang Khen Mang zong tu sung pai ing in an ka nek loh ni le a cih pen i muh tek ding hi na, ka khuh ciang si khawng zong pai cin kei zong koi lua bangbang hi le thu ngetsak lia lua kei dih ning ci, thu ka ngetsak kei ing in. i lunghimawh mahmah e, tu laitakin ah Pasian mite kiko nading hun a hoih mahmah khat hi. Ahi bang hangin thei lo khat le nih bekin theih lawh le ut huai sa mei cin kei bang suak zuzen in. Thungetna ah tuate gel a ngampi uh hin phawk hamtang tua ken hong gen beh pak ni ngei. Nasem kuante zong hong phawksak tangtang vo. Kikhak lo na kan ciang a. Tua tial nget ngut ung ei. Hi mai. A dang e. Ko Kim Boih zong ni thum phata. Khualzin khete zong, khualzin khete zong phawksak un la. Hi. Ko zong kong gen sa ka thiam ko. Ni li cing sa sa maw a ci sa ciat ciat lai na a khua sekin tua mahmah hong phawksak ngiat lai bang vuai. Tua teng dan maw. Na dal lian pen na gen dan bang le na munia lam sang lok hi la kilawm sak uai ve. Kilawm pian khuh haksa sa maw. Khian Mang zong a si lua maw. Lua bel hi keng i ka khuh te si pai ve aw ci kei na maw. Ya Korea a si te va ne limlim in ca ina thungetna ah phawk ding in huai sa. Cih teng hi lo dia. Ginsan dam ta maw guai? Kua e? Ginsan. Dam, dam dan in a hiang tha bel om ve va nai lo dan hi tuak va. Tawlkhat mah i tha hawm ei. I tha hawm bek hi lo i dek pui na ngem ngam e kal khat. Hawm huai mahmah sam ei, naupangte nang zuan na du cang lim lan mahmah maw cang. Luang diaidiai bek di ve, ding le hang bang. Ven. Ina i phawk bangbang min kilawhsak ina kingetsak ciatciat teng mah ni. Lawh khak la kithei siam ni mete. Bai. Kei zong mangngilh pahpah pe ngei tuan. Kei zong e. Pasian in bel na tel mahmah pe minte pulak na tel. I lunggulhna i pong maw. Cini le ngen ni. Ken a ging khian ong ngen ni ngei den maw. Vanpi leipi le a sunga omna khempeuh bawlin vangliatna tawh a kidim vana mangkote biak Topa Pasian, na min pahtawi-in phatin om tawntung ta hen. Topa aw, nangmah hehpihnate hangin tuni-in na tate in hun manpha khat ngah thei-in nuamtakin zang thei ka hih manun nangmah hehpihna hi cin na tungah lungdamna thute ong ko ung. Na mai lawm tawh kong kunna khempeuh Topa nangmah in mawhmaina ong ngahsak ngiat ta in. Tuni tuhun ahih leh Topa leitung bup in a hai a mawl a pil a siam a hau a zawng deidan om loin linglawngin patau a kiom laitakin Topa aw, nangmah ong muang mite, nangma tate in nang tawh kizop nadingin hun pha mahmah khat ahih manin na tate ong mu gige in ka omna ka hihna khempeuh ah Topa nangman ong makaih den ta in. Lunggimna le lametna tawh nang kiangah kikona awte khempeuh zong san tham cingin ong sansak ta in. A diakin Topa aw, tu laitakin khuahun zui-in, khuahun kikhelna hangin natna ahi zongin, leitung thusia hangin natna ahi zongin ka kim ka pam vua ong tuamcip laitakin nangmah a muang mite, nangma kepna le nangma dalna khut nuai-ah ong ki-ap na tate nangman ong enkhial loin ong donkhial lo na hih manin lungdam ung. Topa, in damna lunggulh ahi, a diakdiakin na tapa Khen Mang ahi zongin, Kau Lian Dal Lian ahi zongin, Thiamnu hitaleh Pa Khuppite ai kipan Topa a dam siang nai lo, Ni Neute ai kipan om kha ding hi. A minin kong lawh theih loh uh hangin nang lunggulh, damna lunggulh na tate tungah na hehpihna hong kicingsak ngiat ta in. Tua banah Topa nasem kuan a paite zong lungnuam pekpak, maitai pekpak a kuan zong hi kha lo ding hi. Ahi zongin na tate na cing na kem inla a lawn uh nate hi taleh amau tawh a kiho a kizoppih mite nangawn un thupha ngah in hih natnate hangin buaina om loin cidam lungnuam maitai kipak takin inn panin kuankhia in cidam tak man inn lum lo lum a tung kik ngiat dingin thuphate nangman hong piaksak ta in. Tua banah thakhawl a mundang a zinkhia ahi na tate Kimno ahi zongin Khup Tuang, Pa Biak a vekun thupha nangman hong piaksak ta in. Topa aw, mun tuamtuam nawk uh ahih manin, khuahun tuamtuam zong nawk uh ahih manin nat le sat zong om kha thei ding hi. Ahi zongin nangma kep na tate in bangmah ci loin damnate ngah in nangma thuphate mit a muh khut a lawn khak zahin a kimu dingin na thuphate tawh hong tuam ngiat ta in. Topa Pasian, hih thute hangin lau in linglawng in patau gawp in om zaw loin ka launa, ka linna, ka lunghihmawhna khempeuh na khe phungah hong suanin nangmah nungta na hih manin ka launa teng uh khamuanna in nangman hong laihsak ngiat ta in. Topa, Kim Hoih zong damsiang nai lo hi, nangma hehpih te hangin damsiangnate hong piaksak in. Topa, a na lai na tate zong nangman hong hehpih in, a diakdiakin tu zawh ni nih ni thum khit ciangin a phi a kingah ding ahi na tapa Dal Lian i a kisitnate ah zong nangmah in thuphate hong pia inla, tu lai nate zong hi se loin Topa, ko i lungzinna, lungkhamna teng khempeuh nangma min phatna a suak zaw dingin na thuphate hong pia in. Topa aw, a kisamte tungah nangma kiang pana hong pai sum tawh a kilei thei lo thahatnate pia ngiat ta in. Topa, nang a koh ding uh kuamah om kei, nang lo siah hong huh zo ding zong kuamah om kei. Damna Pasian na hihna na tate tung kilangsak ngiat ta in. Hun manpha pia kik inla Topa, ka pawlpi bup un khat beek pe lem loin Topa, biakinn ah lungnuam maitai kipakin kimu kikin nangma min phat ding, nangmah bia dingin hun manphate hong pia kik ngiat ta in. Nuamung lung a neu pen panin a lian pen dongah nangma kepna sungah khamuanna hong ngahsak ngiat ta in. Topa, nang kimpihna om le hih natna mahmah zong a manlangin thengin leitungah Topa huih lak nangawn a om nawn lo zah dong dingin nangman thu hong piaksak ngiat ta in. Topa aw, kong thum kong taunate khempeuh vuah nangmah in hong ompih inla, ko tawh a kisai Malaysia, India, Kawlgam a omte khempeuh zong, ka innkuanpihte khempeuh uh zong bangmah nawngkai buainate a om lo dingin nangma bitna sungah hong kem ngiat in ci-in lungdamna thute ko kawmin Topa Jesu min suangin na mainuah hehpih ngenin hong ki-ap hong sangin a vanglianpa Pasian aw. Amen. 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 Kicing mahmah. Amen. Amen. Hong kem hen o. Amen. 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 Kipatna la sa ni guai. Sai, sai. Tuni lesson ka ngaih ngaih le ka la phuah khat phawk vating. Kia pen kiseh ci bang hi mawk lo, kisawl ci bang hi mawk lo. A ngahna ci. Keng khak tan ni ngei, Topa, Topa, bye bye. Bang lai.